Mi rivà la paraule dal Signôr: Fi dal om, da sù un lament par Tir. Dîsi a Tir: Tu che tu paronis biel jentrant dal mâr, che tu trafichis cui popui e cun tantis isulis, il Signôr gno Diu al dîs cussì: Tir, che ti disevin nâf di une bielece uniche, i tiei confins a son tal cûr dal mâr. Chei che ti àn fate, ti àn fate di une bielece uniche, di ciprès di Senir e àn fat dutis lis tôs çatis, e àn cjolt cedri dal Liban par fâti l'arbul mestri. Cui rôi di Basan e àn fats i tiei rems, il sot tet tal àn fat d'avori, la gabine cul peç des isulis dai Chitims. Di fîl colorât dal Egjit e jere la tô vele, che e jere une bandiere di purpure, viole e scarlate. Des isulis di Elisà e jere la tô tende. I rês di Sidon e di Arvad a remavin par te. I tiei savis, Tir, a jerin li di te, a jerin i tiei pilotis. I anzians di Gebal e i siei savis a jerin li di te par comedâ lis tôs busis. Dutis lis nâfs dal mâr e i lôr marinârs a jerin li di te, par sgambiâ lis tôs mercanziis. Faras, Lud e Put a jerin tes tôs schiris, i tiei vuerîrs, scut e elmet ju picjavin li di te. E jerin la tô braure. I fîs di Arvad a jerin ancje la tô schirie. Su lis tôs muris dulintor, su lis tôs toressis a jerin i Gamadin. A picjavin i lôr scuts tor ator des tôs muris e a rifinivin intune maniere uniche la tô bielece. Tarsis al traficave cun te parcè che tu vevis di dut e sore dal arint, dal aur, dal stagn, dal plomp, a puartavin ator i tiei prodots. Javan, Tubal e Mesec a traficavin cun te. Sore dai sclâfs e de robe di bronz a puartavin ator la tô marcanzie. Chei di Bet-Togorma, sore dai cjavai e dai cjavalîrs e dai mui, a puartavin ator i tiei prodots. Ancje chei di Rodi a traficavin cun te, un slac di isulis a traficavin cun te, ti paiavin cun cuars di avori cun ebin. Aram al traficave cun te, parcè che tu vevis di dut. Sore des pieris preciosis, de purpure scarlate colorade, dal fîl e dai corai ros e dai rubins, a puartavin ator i tiei prodots. Gjude e Israel a traficavin cun te. Sore dal forment di Minit, dai bonodôrs, de mîl, dal vueli, dal balsim, a puartavin ator la tô marcanzie. Damasc al traficave cun te, parcè che tu vevis ogni sorte di voris, parcè che tu vevis di dut, pal vin di chel bon, pe lane di zacar, pal vin di Usal, e a puartavin ator i tiei prodots. A sgambiavin cu la tô marcanzie fier lavorât e cassie e canele. Dedan al traficave cun te in cussignis pai cjavai. L'Arabie e ducj i principis di Chendar a traficavin cun te. A traficavin cun te in agnei, in rocs, in becs. I marcjadants di Sabe e Raemà a traficavin cun te. Pes primissiis dal balsim e par ogni sorte di pieris preciosis e di aur a puartavin ator i tiei prodots. Caran, Canè, Eden e i marcjadants di Sabe, Assur e Chilmad a traficavin cun te. A traficavin cun te monturis di prime, mantelinis di purpure e peçament colorade, tapêts colorâts, cuardis inturtiçadis fuartis. In dut chest a traficavin cun te. Lis nâfs di Tarsis a jerin sot di te, pe tô mercanzie. Tu sês jemplade e slargjade un disordin tal cûr dal mâr. Ti àn fate navigâ tes grandis aghis i tiei navigants. L'aiar de jevade ti à fruçade tal cûr dal mâr. Lis tôs ricjecis, la tô robe, la tô marcanzie, i tiei navigants, i tiei pilotis, chei che a comedavin lis tôs busis, chei che a traficavin la tô marcanzie, e ducj i tiei soldâts che a son li di te, e dute la sdrume di int che e je dentri di te, a colin tal font dal mâr te dì de tô ruvine. Sintint i berlis dai tiei navigants, a stan sbalçant di pôre lis localitâts cunfinants, a dismontin des lôr nâfs ducj chei che a àn in man il rem. I navigants, ducj i pilotis dal mâr, si fermin a tiere. E a fasin sintî i lôr berlis sore di te, a berlin plens di marum, si butin il pulvin sul cjâf, si voltulin te cinise, si rochin i cjavei par te, si vistissin di sac, a cracin par te, cu l'anime mareose. Un vaî mareôs. Tal lôr gemi a dan sù par te un lament, a fasin un lament sore di te. Cui jerial compagn di Tir, une fuartece tal mieç dal mâr? Discjamât dal mâr i tiei prodots, tu âs saceât une vore di popui. Cun dute la robe che tu vevis e cu la tô marcanzie tu âs fats plui contents i rês de tiere. E cumò tu sês fiscade dal mâr, tai abìs dal mâr la tô marcanzie e dute la sdrume di int che tu vevis e je lade sot. I rês di dutis lis isulis a son restâts scaturîts sul to cont. A lôr rês ur son sdreçâts i cjavei, la lôr muse e je disperade, i marcjadants dai forescj ti àn sivilade, tu sês deventade un spavent e no tu esistarâs par mai.